ngizokulayisensa umfundisi usikelelwa wababa uPhithini as an assistant priest of St. John and St. Chad. Amen. Besibona ke uMahadebe ebekade ekhona phakathi kwethu esebenza nathi kule parish. Kodwa ngoku ndithunywa ke iBishop yeDiocese ukuba ndizokwenza lo msebenzi as an archdeacon. Silapha ke Mahadebe endizokuthi kuwe uthi lo mculi xa ethetha athi ndikudini lwaseYordani. Kodwa ndicela Nkosi utsho ndingaxhalabi. Uthi lo mculi uyambona uThixo ungumvini wesihoko. Sithi noma isihoko besisele sivulelwe wena. Kodwa afike uThixo avine. Emveni kokubonela ukuthi usivince isihoko, uyibona imeko uthi imibongo ngokwenzela amaxa onke. Usathana yena is out to destroy us and the ministry that God has deposited in us. Kodwa noma kunjalo umfundisi uSiki ndilapha namhlanje ukuzokuthi kuwe sikhonza uThixo vala umnyango wesihoko. Ukhe bathi ngenye imini umuntu esihlelele ekuthinjweni. Kwafika umyalezo othi aba abanquli kuThixo walapha eBhabheli. Wakhupha iverdict ukumkani yokuba abantu abanganquliyo mabayokuphoswa emhadini wengonyama. Bashiyeka uDaniel ekhonza futhi enqula uThixo ophilayo. Thembele ngoba enqula uThixo ophilayo ukuthi pha ekseni sikhali isigodlo ngoba isigodlo umfundisi uSiki yayisesokuba kunqulwe kuThixo waseBhabheli. Wathi uDaniel ngcono ndife kunokuba ndinqule uThixo wasemhlabeni. Wathathwa wayokuphoswa emhadini wengonyama. Apho ndifuna ukuza khona ukuthi uThixo xa ekubizile uthi nokuba sele usemgqunyeni nekunye nengonyama bathi abantu abangamaqhulo okuthetha avala uThixo umlomo wengonyama. Dilapha namhlanje kuzokuxelela into yoba uThixo ubunanzile in your ministry. Andidingi nokuthetha kakhulu ke Mahadebe ngoba uyayazi le ndlela ukhe wakhokela iparish for years. Uyayazi how to be rejected ngamahamelo wakhokelayo. Uyayazi futhi how to be loved and nobushushu bamahamente kwalapha. Zonke ezo zinto uThixo ukuthestisile zona. Ngoku ndicinga uba ndinakhala as an archdeacon of King Williamstown East ngoba you are able to even stand all the test of times. So ndifuna ukuthi kuwele namhlanje ngeculo 218 ngicela uThixo uthi tyhila ngokomthobo ukuze xa kubethiwe liweni kuphuma amanzi angowokuphila. Uthi lo mculi xa egqitha kule ndawo athi ithi nentsika yomlilo indikhaphe nanini. Mayibe umthandazo wakho ke lona wemihla nezolo ukuba uThixo akwenze insika yakhe yomlilo ikukhaphe impilo yakho yonke. Abanye abantu when they look at your ministry they will see ukuba being licensed as an assistant priest is a demotion, a demotion emehlweni abo. Kodwa I want to tell you it is an elevation emazulwini. Amahamelo ebandla ayalwazi uthando lwakho usangumfundisi wase
ndandisiya nezihlwele kuyo indlu yakho. Ukuba uhamba nezihlwele, mfundisi uSiki, namhlanje kule mini ye-Transfiguration Day, be willing to walk alone. Silapha ke bazalwane bam ngale mini ye-Transfiguration endicinga uba ndikwenzile oko ekuqaleni bendimele ukuba ndiyakwenza, endithi yi-6th Sunday yonyaka le esikuyo, Transfiguration Sunday, licensing kamfundisi uSiki. Sifumana ezi zifundo ezimandi kangakanana. Abulisa bethu nakwi-clergy spouse. Molweni clergy spouse. Ndawonye nomamudini wasemthatha, molo sithando sethu. Besikukhumbula. Thank you for being here. Sifumana ezi zifundo bazalwane bam endithi xa ndiyijonga ndithi le mini ye-Transfiguration yayimini ye-vision okanye intlantsi yobuqaqawuli bobukumkani. Athi uMatthew chapter 16 verse 27, kuba unyana womntu uza kuza esebuqaqawulini boyise enezithunywa zakhe. Sifika ke kulo chapter 17 kaMatthew, sele uThixo eyivezile phaya kuchapter 16 indlela yolungelelwaniso lukaYesu. Ethi iBhayibhile uYesu wathatha baba bathathu kubafundi bakhe wanyuka nabo intaba. Ndacinga ekuseni ukuba ingaba singamaKrestu esingawo siwilili na ukunyuka intaba. Esisisiganeko eyayisisiganeko esikhethekileyo sobudivine bukaYesu. Esithi kwisivumo sokholo saseNikeya siyakholwa kwinkosi enye. Andithi nangoku sizawutsho. Sithi sikholwa kwinkosi enye, uYesu Kristu, okuphela konyana kaThixo, owazalwa nguyise kwanini kwasephakade. Umntu okhumbula kakuhle akhumbula ukuba uKenon Mabandla wayekhe wama kulo nyaka uphelileyo during iLenti esithi uThixo vela kuThixo, ukhanyiso oluvela kolukhanyiso. Nanto le mystery yokunyuka kukaYesu intaba afike enziwe kumila kumbi. Le yayi-divine affirmation yayo yonke into uYesu awayenzayo nento aseza kuyenza. Transfiguration okanye ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu ndingathi yayiyi-taste yamazulu. Siyibona phi le nto? Siyibona kuPetrosi lo ekunyukwe nayo intaba phakathi kwesithathu, athi awufika abona imimangaliso nobukhazikhazi, akrwetha uYesu athi ngcono sivele sakhe imingquba ibe mithathu sihlala apha. Because wayenganqweneli ukwehlukana nale taste yamazulu ayifumeneyo. So the transfiguration okanye ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu kwamenza uPetrosi ukuba afune ukuhlala kulaa ndawo akuyo. Ewethu kuyacaca uba kumnandi ukunyuka intaba. Ngoba xa unyuka intaba ziyalibaleka izinto zasezantsi. Hallelujah. Ushiya bonke ubuhlungu, ushiya bonke ubumnandi belizwe, ushiya zonke ingqaqambo. Uthi xa ufika entabeni ubone ubukhazikhazi bukaThixo, ubone bathini Nkosi yami, ngcono ndisendihlala apha. Athi uverse 3, nanko kubonakala kubo uMoses noEliya besithini bazalwane, bethetha naye. Ewethu isingathi namhlanje ngale mini ye-Transfiguration uYesu uvula inyoba yothando lwakhe esithi you've got a chance to talk to me. Amen. So sengasumntu ke angayisebenzisa le chance yokuba uYesu ezi-availa esithi ukubonakala kukaMoses kunye noEliya bathetha kunye naye. uMoses ke noEliya yayingabanye babaprofeti. Siyabakhumbula? Siyayifunda bazalwane iBhayibhile.
prophet comes to pass bazalwane ihlala isesisiprofeto. Nawe kwamini bakho ukuba nanti uThixo wayethethile ngawe kuwe ngamanye amaxesha okanye ngawe kwabanye abantu ayikazalisekisi asikawe ezo siprofeto. And unfortunately awukwazi usweleka singekazalisekiseki. Ukuba ke wawunikiwe amaxesha ne-time frames zesiprofeto sikaThixo ebomini bakho and you are still playing udlala hide and seek, God will find you. Exodus chapter 19 verse 9 wathi uYehova kuMoses, yabona ndiyeza kuwe ndiselifini elingqingwa ukuze beze abantu ekuthetheni kwam nawe bakholwe kuwe ngonaphakade. So ithi loo nto uThixo nayithethile uzayithini bezalwane
noTito ikuxelela kakuhle into yoba abantu ababakhokele ebandleni ngabantu abanjani. Xa we do not read those scriptures because zibeka inyaniso itheni. So uYesu ke uyalela uPetros noYakobi noYohane aba anyuke nabo ukuba bangaxeleli mntu ngesi siganeko. Simvile phambi kwefuni. Uthi ndiyanicela manje ningaxeleli mntu ngesi siganeko. Kude kube semva kokuthini kovuko. Into yokunyuka kukaYesu bazalwane ayokwenziwa kumila kumbi ichaza kakuhle iBhayibhili ukuba wayeyokuthatha amandla endlela omnqamlezo. Amen. Yena uPetros excited ngobukhazikhazi basentabeni. Akayazi nje uYesu asezawuyihamba ukwehla kwabo phaa entabeni. Uthi ningaxeleli mntu until kube semva kovuko kuba uYesu wababona njengoba senditshilo ukuba bona ba-excitwa ukuba lapha and abaqondi ukuba Nkosi yam le ndlela yokuya emnqamlezweni ayinabo ubuqheneqhene beKristu. Ithini ukuthi yonkelelo bazalwane? Ithi eli xesha sikulo, one lixesha lonqulo. Lixesha lokuba sikhe sizilibale thina. Amen. Sinike usuku nembeko kuye lowo simlandelayo uYesu Kristu. Lixesha lokuba ukhe ube lukhozo lwengqolowa. Ethi iBhayibhili xa ithetha ngalo until olukhozo luphoswe emhlabeni luthini bazalwane? Lufe, alunaki ukuthwala isiqhamo. Nangoku makade kuba awumcelanga uThixo ukuba ufe phambi koba ufumane your license izaba khona ingxaki ekwambini. Nangoku manina ukuba nicelanga uThixo ukuba nife phambi koba ningene ekukhokeleni nizabadiliza namanina. Kodwa siyakhokela abantu abafileyo apha. Nothi abantu abazawuvuka besithi bazawundazi mna ndiyintombi kananzi. 2 Peter chapter 2:1 verse 19. Kanjalo sinalo nelo lizwi liqinisekileyo elinelobuprofeti elityaphayo. Ndiyithanda ke le version. Ithi elityaphayo ukulinyamekela. Hallelujah. Ukuba kanti uyibonisa into but utyaphe uyinyamekele. And ke xa utyapha uyinyamekela izinto zikaThixo there are consequences. Uthi lo mbhalo linjengesibane esikhanyisa endaweni emnyama kude kuse. Amen. Andithi bakhona abantu apha abangakwazi ukulala unyama. Amen. Bakhona abantu abangakwazi ukulala enyameni abathi abakhanyisa kusephandle. Ungathi ungekabiwe noba kumhlophe ngoba xa ufuna ubiwe uzawubiwa noba kumhlophe.
kuphuma iphezi apha enhliziyweni yakho. Engoba inhliziyo yakho ilukhuni namhlanje, allow Christ to rise in your heart. Asuse inhliziyo yelithi, afake inhliziyo kabani? Kamoya. Elixesha ke lelokuba ukukhanya xa sawuthandaza nokubengezela kukaYesu kwenza umuntu azijonge. Dala siyithelekele le self-introspection andithi? Self-introspection. Umuntu azigoqa-goqa. Enze le nto kuthiwa si-spiritual check-up. Amen. Uhlale na ungahlali namntu, but uhlale nawe uzenze wena a spiritual check-up ukuba ndindawuni ngoku spiritually. Amen. Because bazalwane le nto ayisayizwa ngokuze ecaweni rhoqo. Amen. Uzokumanisha nje-register amanye amaxesha. Hallelujah. Khona namhlanje ngale mini ye-transfiguration sengungahlala phansi wenzele lo kuthiwa si-spiritual check-up. Undawo. Ungaqala ukhangele your prayer pattern. Amen. Andibuzi ukuthandaza kangaphi kodwa check your prayer pattern. Are you praying less or you thandaza more than you used to pray? Okanye aparte mapaya enokhandlela nokuthandaza. Check your prayer pattern. Okwesibini, is it possible for you to claim ukuba ungumKristu xa uphakathi kwabantu? Spiritual check-up kaloku. Amen. Ifana ne-check-up xa uya kwagqirha. Hallelujah. Uziyekile ezaa zinto bentesa uzithi. Uva njani ngoku? Amen. Utsho. But isimandi esi si-spiritual check-up awudingi ukuyobuza komnye umntu, uzenzela wena. Do you read your Bible? Bangaba bane-lectionary apha zasechurch. Hayi noba uphakamisana. Ngoba ke umntu uyinkosi uzazi. Hallelujah. Do you really read your Bible? Amen. Okanye uthi awayezofika ifundo phaa ecaweni nje xakekile. Do you absent yourself ebunyeni kwintlanganiso emithandazweni xa uyekile ukuba yinkokheli? Amen. Wabukho abantu abenza izinto ukuba benyanzelekile. Hallelujah. Xa uyekile ukuba ukhokela kule ndawo ukhokela kuyo, ingabe usaya? Amen. Nangoku uzawunyula executive venture, urector walapho uzakwenyula. Amen. Kunye nomama Peter walapho, nomama uPuthini abaya nomama yes. Yebo. Ingabe le executive izawuphuma izawuqhubeka isizemanani. Do a spiritual check-up. Amen. Because sizawungena kulento ngoku, funa singene kakuhle. Do you find it difficult ukusebenza xa kufuneka ulandele uyeka abanye abantu bakhokele? Unjani uphathwa ngobani?
kule ntaba ndehle njengomnye umuntu. Ucela uThixo uba uthi ndiyasenza i-spiritual check-up kodwa eyona nto ndiqobayo ukuba andinawo amandla okuqhubekela phambili. I want to tell you namhlanje ukuba nyuka intaba kulapho amandla afumaneka khona. Psalm 2 verse 11 and 12 uthi yikhonzeni inkosi nisoyika. Esicula apha kamana lithi ithi gcobelani kuyo ngenhlonelo. Azungena ke kule ndawo ibiqala ngokuthi mangeni unyana hleze aqumbe. Siyifundile lo ndawo iyayitsho phaa ezantsi kodwa ndifuna ukuthi banoyolo abakholosa ngabani ngaye. Yile sambe sicula apha into ayivakali because simamele everything. Ikhonzeni inkosi nisoyika. Ithini le nto? Ithi mzalwane, work out your own salvation with fear and trembling. Nangoku ngolwesithathu kuzawuqala iLent. Have you decided ukuba urhalela uThixo enze ntoni ngawe kule Lent? Okanye sithathe laa culo lithi Nkosi sebenza wena ngam. Hayi iculo le-lay ministers. Siyayiva bazalwane bam? Hayi iculo le-lay ministers. Alifitsharishi apha kum. Nkosi sebenza wena ngam ngantoni? Ngendlela ethanda nguwe. And therefore bazalwane bam abazintanda, as we encounter the transfiguration of our Lord Jesus Christ, may his face shine upon us. May his face shine upon your families. May his face shine